Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Badawi, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Zahri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mahfud, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhdi, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ansori Hamid, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Hamidi, ajunan sè molja Bapak Ruslan, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru, sadhâjâ para alim, sadhâjâ tokoh masyarakat, dan juga anggota kelompok tani parjhughâ, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan bânnè karna kateppa'an, tapè kalabân takdir bân kasokannaèpon Allah bisa hadir è acara sè insyaallah acara ka'dinto ngèbâ barokah dâ' kaulâ ajunan. Èyessè'è kalabân dzikkir, èyessè'è kalabân sadaqah, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah. Samoghâ'â parpangghiyân apolonga kaulâ ajunan è malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bânnè coma è ka'dinto sè èpapolong, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ sareng ajunan. Dâri pettengnga budhu èghibâ ka terra'na èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ sadhâjâ sè rabu è kasempadhân mangkèn tamaso' dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, malem samangkèn ka'dinto ada tiga agenda acara yang digabung jadi satu. Yang pertama, tasyakkuran petik laut. Yang kedua, halal bihalal. Yang ketiga, santunan anak yatim. Ghi' bhuru marè èbahas masalah santunan yatim, bahwa kelompok parjhughâ sabâgiyân dhâri kalebbi'ânna sè èparèngaghi Allah, salah satunya diberikan kepada yatim. Kaulâ kèng aberri'â tao, nèka yatim kèya nèka. Mala nèka yatim du kalè, bapa'na matè, embu ngalakè polè. Matè polè. Mangkèn alakè polè, kèng mon ta' matèya kèya, tako' matè yatim tello kalè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, aparèng ka yatim nèka, kalau yang lumrah di Madura, ka'dinto biyasana tangghâl 10 bulân Muharram. Ta' onèng ka'dinto. Ghili Ghenteng padâ ghi. Sehingga ketika tangghâl 10 Muharram, ka'dinto è man-ka'dimman aparèngè yatim sadhâjâ. Karena memang bâdâ hadis ka'dinto. "Man masaha yaduhu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra orèng sè ngosap cèthagghâ ana' yatim malem tangghâl 10 otabâ tangghâl 10 bulân Muharram, maka setiap obu'na yatim ka'dinto ngangka' sèttong dârâjhât ka orèng sè ngosap. Mon yatim cèthagghâ nèka obu'na 1000, maka sè ngosap nèka bi' Allah dârâjhâddhâ èangka' 1000. Mon yatim nèka obu'na 2000, 2000 dârâjhât sè ngosap èangka' dârâjhâddhâ. Mon yatim obu'na 3000, sè ngosap 3000 dârâjhât èangka'. Bâdâ sè atanya, "Mon yatim ghundhul?" Maka makè ghundhul èbitong pagghun sajumlana obu' jhâ' tombuwâ bârâmpa. Hadissa ngosap obu'. Cuman bâdâ hadis sè laèn, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah," ca'èpon Kanjeng Nabi. "Sèngko' bân orèng sè arabât yatim padâ bân duwâ' ghârighi' è sowarghâ." Ca'èpon ulama, bânnè pas sowarghâ sèttong bân Kanjeng Nabi. Ta' mungkin kaulâ bân sampèyan sowarghâna sèttong bân sowarghâna Ghustè Kanjeng. Arapa? Ibadana ta' padâ. Laèn ibadana, Bu. Mon Kanjeng Nabi ka'dinto sè asolat sonnat hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampana nèka bârâ, sakèng dhâri abiddhâ. Kanjeng Nabi nèka palèng abit mon asolat kadhibi', tapè palèng ènthèng, bânnè ghâncang, palèng ènthèng mon asolat berjamaah. Dhâddhi sè èpèkkèr makmum, kèng mon kadhibi', hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampana bârâ. Ta' bârâ jhâ' Al-Baqarah sè èmaos. Ghili Ghenteng, inna. Mon bârâ, kèng tapalèco' sabhâjâng. Empon jhâ' parènggi kabbhi, mè' cè' bânnya' nèka. Nèka saos è pondhu'na sanèka. Malè ta' sella' ghi. Sakalè to ampon tigan, tigan. Nèka, ènyarè dhibi'. Pon, pon, sakalangkong. Dhâddhi, meskipun hadis neng Asyura ka'dinto ngosap cèthak, tapè èghândhèng bân hadis laèn, akhèr orèng bânnè coma ngosap cèthagghâ yatim, tapè aparèng santunan kepada yatim. Nèka è bulân Muharram, tangghâl 10. È man-ka'dimman. Saya nyatakan di mana-mana. Kalau ada orang memberi santunan di luar bulan Muharram, nèka nunju'aghi orèng sè aberri' santunan ka'dinto orèng cerdas berarti. Salah satunya parjhughâ mangkèn nèka. Memberi santunan di luar bulan Muharram, nèka nunju'aghi andi' kecerdasan di luar rata-rata. Tepuk tangan untuk parjhughâ dhibi'. Kenapa kok saya nyatakan orang yang memberi santunan kepada yatim di luar Muharram ka'dinto cerdas? Apa napa? Sè pertama, mon è bulân Muharram aparèng santunan ka yatim, bâdâ hadissa, bâdâ anjuranna, bhâghus, wajar. Mon è bulân Syawal sampèyan adâ' hadis khusus aberri' ka yatim è bulân Syawal mè' bisa aberri', berarti sampèyan kèng hebat. Sè nomer dua, mon yatim nèka coma èberri' bulân 10 Muharram, ka. Muharram pas aberri' kabbhi, sementara yatim odhi' sataon. Èro ngakan napa marèna Muharram yatim nèka bisa? Èngghi napa èngghi? Sè parlo pèssè Syawal nèka, karna ri'-bâri' mangkèn andi' pèssè ghâbây kalambhi tellasan. Mangkèn adâ' pèssèna. Mon pas karo Muharram, èberri' 50.000, èro apa cokop sataon? Jhâ' ghâbây bherrâs, ghâbây kalender. Mon ghâbây almanna' cokop sataon, jhâ'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mon bisa bâdâ santunan yatim kok di luar bulan Muharram, nèka nunju'aghi berarti pemikirannya, wawasannya jauh ke depan. Mikir bahwa bhutona yatim bânnè coma Muharram. Masa' yatim Muharram èsoro odi', tapè marèna Muharram èsoro ta' odi' karna ta' èparèngè. Akhirnya karena kecerdasan itulah èpapolong, mayu jhâ' karo Muharram. Kalau perlu kita berpencar, bâdâ sè aparèng Muharram, bâdâ sè aparèng è Ramadan, bâdâ sè abulân Syawal, bâdâ sè aparèng Dzulqa'dah, bâdâ è Dzulhijjah. Sehingga kalau sudah setiap bulan ada santunan kepada anak yatim, maka yatim ka'dinto juga layak hidup sama seperti kita. Sebagaimana kita punya kelebihan, mereka tidak akan kekurangan. Kaulâ bân ajunan andi' obâng 5 juta, ta' kèra dhâ'âr kabbhi 5 juta. Ana mon 5 juta èkala' 50 èbâghi ka yatim, 5 jutana sampèyan jhâ' pagghun ta' èangghuy, yatim ka'dinto bisa adhâ'âr layak akadhi ajunan sè adhâ'âr karna bi' panjhennengngan èparèngè. Paham? Ayo maju mulai mon la paham. Terus bagaimana? Yatim manabi sè bâ' ka attas, ada yang mengkritisi. Mon aparèng, jangan ditampakkan seperti itu, kelihatannya itu menghina. Kan sanèka, kan, ghi? Menghina tidak menghina, itu tergantung sudut pandang yang melihat. Torè, adarusan è masjid ngangghuy mik, bhâghus napa bhunten? Bhâghus. Kaulâ pas pendapat sanèka mangkèn. Ya ta' bhâghus. Pangèran ghu tengngel. Jhâ' dengan ngajhi jhâ' ibâdâ. Arapa bâkènè', boy? Salamun ta' ngangghuy mik, ètemmo kaikhlasanna atèna. Ada orang berpendapat seperti itu bisa benar. Ta' osa amikan, Pangèran ta' tengngel. Bân polè mon ta' amikan, lebbi menguji keikhlasan. Mon ngajhi amikan, belum tentu ikhlas. Bisa saja kèng ma'lè èkèdhing bi' mattowa, kèng ma'lè èkèdhing bi' tatangghâ. Ngajhina sambi èpalagu. Dhâddhi sè ngajhi ta' bhâghus, lebbi bhâghus ta' amikan. Orang yang mempunyai penilaian seperti itu benar dari sisi pandang yang berbeda. Tapi mon èkala' dari sèttongnga, abânnya'. Mon orkes bhâi amikan, masa' sè Qur'an ta' amikanna? Mon sè maksiat bângal terang-terangan, masa' sè ibâdâ ka Allah tek-ngètekka? Ngajhi ngangghuy mik itu syiar, dan syiar itu wajib kita tampakkan agar orang lain bisa meniru dan melakukan sama seperti apa yang kita lakukan. Dhâddhi anilai amikan nèka sala, bhender, anilai amikan bhender, bhender, tergantung dari sudut mana dia melihat. Orèng anilai, yatim bâdâ è attas, kalèro, tang sèttongnga. Enjâ', sè bhender bâdâ è attas. Arapa? Mon ta' bâ' è attas, è bâbâ ta' nèngalè ka sè aberri' yatim. Akhèrra mon ta' nèngalè, ta' andi' pèkkèran terro aberri'â. Mon la bâ' è attas, akhèrra sè ri'-bâri' cerrè' pas enga', "Iyâ, kana' bâdâ yatim, mongghu." Pas terro aberri'â, ghârâ-ghârâ bâdâ conto è attas yatim èberri'. Dhâddhi anilai yatim bâdâ è attas sala nèka bhender, anilai yatim bhender bâdâ è attas nèka bhender. Sè ta' bhender, sè ta' aberri' ka yatim sakalè rowa. Jelas, jelas, ghi, ghi? Paham, ghi? Jadi, sè kamma sè bhender, è bâ' è attas dikritik. Nèka dhâggi' yatim kapan ta' èsabâ', coba sampèyan. Mangkèn dikritik, bâ' è attas dikritik. Coba ghu-lagghu taon dâteng yatim jhâ' papaddhâng. Nama-nama yatim. Yatimnya tidak kami panggil ke atas pentas karena dikritisi. Ini nama-namanya. Dan yatimnya tidak hadir agar tidak terlihat menghinakan anak yatim. Ghu ta' èkritik polè sampèyan. Kemma yatim, ma. Sè kakèng pèssèna èkala' dhibi' mon orèng tadâ' nyamana bâdâ adâ' remma. Makanya, kalau kita mencari kesalahan, semua orang bisa salah. Jangan mencari kesalahan, kita mencari pembenaran saja. Yang menilai di atas itu salah, itu benar. Dari sudut pandang yang berbeda. Sè ngoca' bâdâ è attas nèka saè ma'lè dhâddhi conto ka sè laèn, sè cerrè' ma'lè aberri', sè atèna ta' tersentuh, pas bisa tersentuh terro aberri', bhender. Kabbhi padâ bhender, mon sè penting niyatta padâ beccè'. Sè ta' bhender, sala ta' aberri', nyala'aghi orèng, lha jâ ta' bhender, jâ. Insyaallah mon è kanto tadâ', ghi. Aberri' kabbhi. Amin, Allahumma. Dhâddhi, saè, saè. Sampèyan sè makattas yatim, jhâ' bânnè niyat na'-ngèna', bânnè, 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 bhunten. Palèng kèng niyat ngèna' ta' kèra èberri', mon èberri' berarti ta' kèra ngèna'. Ta' ghi? Èngghi. Anu napa abâghi ka yatim, jhâ' sampèyan pèssè parlo bânnya', ta' kèng polana atèna sampèyan bhâghus. Masa' atè bhâghus kadhi ka'dinto ghi' nilai jhubâ'? Yatim sè èpakattas bhender, yatim sè lo' èpakattas bhender. Sè penting niyat aparèng bân abhânto yatim ka'dinto bâdâ bhender, mandhâr padâ ètarèma sareng Allah, mandhâr dhâddhi amal ibadah sareng Allah, bân mandhâr dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Nèka sè èpadâpa' ghulâ sampèyan paham napa bhunten? Bâ sampèyan cengngeng nèka napa kèng ngartè napa kèng ta' paham? Ngartè, ghi? Pon. Ta' nènjhâng lanjhâng, Bu. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa. Oke, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto yatim, Ka'. Kanjeng Nabi ka'dinto yatim. Mangkana orèng sè arabât yatim ka'dinto persis orèng arabât Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana pantes, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Sè arabât yatim arampak padâ bân ko', padâ bân duwâ' ghârighi' nèng ka sowarghâ. Artèna, orèng sè aparèng ka yatim, Kalompo' tanè parjhughâ, ka'dinto min ahlil jannah, insyaallah sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Kèng mandhâr sadhâjâ nèka, baik sè aparèng, makkè sè ta' aparèng, sè nyombhâng, sè ta' nyombhâng, mandhâr padhâ'â salamet, mandhâr padhâ'â maso' sowarghâ. Amin. Karena ta' aparèng belum tentu cerrè', bhunten. Cerrè' nèka ta' èokor kalabân aberri' bân ta' aberri', bhunten. Karena orèng ka'dinto kamampowanna bhidhâ-bhidhâ, ta' ènggi? Bâdâ orèng ta' aberri', kèng lakar ta' bisa. La cokop ka bân dhibi' dhunnyana. Kèng atèna ngoca', "Bungko jhâ' lebbi haram aberri'." Nèka nyamana lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèka ta' kodhu sè aberri', makkè sè ta' aberri' bisa saja lambâ'. Mandhâr padhâ'â salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ca'èpon ghellâ', yatim sabâ' è attas, èpapaddhâng, mandhâr dhâddhiyâ syiar, sehingga sè laèn yang tidak terbuka, sè laèn sè ta' nèngalè fotona, kapan ngatella' fotona bâdâ santunan, pas atèna tergugah, bisa aparèng, bisa nèser, bisa senneng. Dhâddhi, insyaallah bhâghus, kalabân niat sè bhâghus, sareng Allah mandhâr padhâ èpadhâddhi lan-jhâlân bhâghus. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer dua, nèka acara halal bihalal. Dhâggi' cara tasakkuran kita bahas paling akhir. Halal bihalal ka'dinto berasal dari bahasa Arab yang kalimat asalnya halalun bihalalin. Legghâ patang legghâ, nyapora patang nyapora, bârâs patang bârâs, ridho patang ridho. Napa maksodda? Ini yang hadir ini adalah alumni Ramadan. Ajunan sè hadir mangkèn nèka marè lèbât Ramadan, ta' ènggi? Orang yang sudah melewati Ramadan itu pasti dosanya diampuni Allah. Amin. Makana sampè' Malaikat Jibril nèka adu'a, "Man adrakahu Ramadan wa lam yughfar lah." Nabi Muhammad, siapa yang melewati bulan Ramadan dan dosanya tidak diampuni, fadakhalan nar, maka dia masuk neraka. Loh, Malaikat Jibril kok berdoa orang yang sudah melewati Ramadan masuk neraka? Secara logis ta' maso' akal mon bâdâ orèng lèbât è bulan Ramadan, dusana nèka ta' èsapora. Secara akal ta' maso' akal. Bâh, ta' osa bahas ngajhi, ta' osa bahas istighfar, ta' osa bahas ibadah tarawih. Apa sè nèddhâ' nèka, lho? "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng ghâdhughân sè apasa è bulân Ramadan, sè penting imanna, sè apasa kèng iman dâ' Ghustè. Ma' apasa kakè, Ka'? Jhâ' biyasana, jhâ'. Ma' ta' apasa, ajo. Ma' è roma nè'-binè' ngadâ' sè atana'. Ghânèka nyamana apasa bânnè iman, kèng ngadâ' sè èkakana. Mè' apasa? Jhâ' parèntana Allah, jhâ' mon ta' apasa maso' naraka, na'. Lah, ini iman. Orang yang berpuasa binafsis shaum, kèng apasa tok nèka lho. Ta' osa abahas ngajhina. Nèka ampon nyapora dhusa. Dâri Ramadan bâri' ka taon mangkèn. Bi' Allah èsapora. Amin. Bahkan, wa fi riwayah, wa ma ta'akhkhar. Dâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng, bi' Allah ampon èsapora. Amin. Lah, kalau sudah diampuni dosanya sama Allah, dengan ditandai dikumandangkan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pa'-salpa' è masjid, tatangghâ ghetton, sapa atakbir ma' cè' nyamanna. Ètèngghu ka masjid orèngnga tadâ', ghu ta' HP-na ètompangngaghi kammèng. Orèng amaèn bedil è adâ'na masjid. Kapan pokol 10 pas nè'-kènè' soro ongghâ. Ongghâ, ongghâ ka attas atakbir. Abbhu, èkot-pelkot bi' nè'-kènè'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yâ, mon ilham anangghâ misnari jâ. Dengan takbir, kaulâ bân ajunan ampon èsapora sadhâjâ dhusa dâ' ajunan Allah Subhanahu. Lamon ka Allah la èsapora, maka karè padâ manossana. Mangkana ketika tellasan, sapora, sapora, Kè', sapora, Ka', ghi, sapora, Bu', minal aidina wal faizin. Semoga Allah menjadikan kita minal aid, orang-orang yang kembali kepada fitrah, kepada kesucian, wal faizin, dan orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Pas asapora. La mènta sapora ka'dinto ca'èpon Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas, kodhu kabâlâ dhusana. Mon ta' èkabâlâ dhusana, mènta sapora ta' sah. Itu menurut Imam Syafi'i. Sapora, Ka', yâ, Bu', sapora. Kakè bi' ko' èrasanè, bi' ko' kakè èkabâlâ calèpèr. Kodhu kabâlâ sanèka. Itu kalau menurut Imam Syafi'i. Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i, adhâbuwâghi, nyo'on sapora padâ manossana ka'dinto iktifaan bil ijmal. Cokop èkabâlâ kol-bungkol, ta' osa kabâlâ dhusana. Arapa? Mon dhusana èkabâlâ, sala ta' èsapora, ètapok. Sapora, Ka', iyâ, engko' sala. Sala apa, Lè'? Anu, Ka', ta' nyaman rassa ngabâlâ. Enjâ', sala apa, Lè'? Anu, lambâ' toman nyèyom binèna kakè, Ka'. Sala ta' èsapora, èngghâllaghi todi. Akhèrra ca'èpon Imam Malik, mènta sapora nèka ta' osa kabâlâ dhusana. Sè penting la mènta sapora, dhusana ampon tadâ'. Ka', song-kosong, yâ. Yâ, Lè', song-kosong. Bal-balan. Ghânèka kosong, pon. Akhèrra untuk mènta sapora ghân tong-ngettong, kan rèpot jhâ' rèngan bânnya' orèng, ta' ènggi? Akhirnya di Indonesia diadakan sebuah tradisi yang namanya halal bihalal, saling halal-halalan, saling ikhlas-ikhlasan, saling ridho birridho, halal bihalal, sèttonga halal, sèttonga halal, dhusana èhalallaghi, ta' osa tuntut è ajunan Allah, abâdâ'âghi acara, pas èpapolong kabbhi. Nga' nèka nè la apolong mangkèn nè. Ketika apolong kadhi nèka, ta' osa mènta sapora ghântong sèttong. Pokok sè hadir ka halal bihalal, kalowar dâri ka'dinto buwâng kabâji'ân dâ' ka tarètan. Tarètan sè sala torè sapora, bân sampèyan sè la-nyala ka tarètan, bi' tarètan mandhâr padâ èsapora. Kalowar dâri ka'dinto mangkèn, ka Allah dhusana sampèyan ampon èsapora tadâ', ka padâ manossana dhusana sampèyan èsapora kalabân acara halal bihalal. Amin, Allahumma. Pon, jelas ènggi. Mangkana halal bihalal nèka èbâdâ'âghi bân bulân Syawal. Tojjhuwânna untuk alegghâ'aghi atè. Dhâddhi ta' osa entar ka ma-roma asapora tong-ngettong. Sè apolong ka maso' ka halal bihalal, berarti la patang legghâ atèna, patang nyapora. Sè nyèmpang dâri tempat ka'dinto mangkèn, sampèyan ka tatangghâ dhusana ampon tadâ', akadhiyâ dhusana ka Allah ampon tadâ' karna Ramadan, ka tatangghâ tadâ' kalabân halal bihalal, sehingga marèna malem mangkèn sadhâjâ sè hadir dhusana bi' Allah èsapora. Amin, Allahumma. Saè ta' saè kèra-kèra halal bihalal nèka? Saè. Sampèyan mon pas sampè' ta' acara èpapolong nga' nèka, mon pas èrontar ka romana tong-sèttong orèng, kowat ètarè kabbhi nèka. Ta' kowat èpapolong sèttong, ta' osa entar. Nèka mon sampèyan ghellem hadir ka kanto, berarti siap halal dâri atè tatangghâna, siap halal dâri dhusana tatangghâ. Karna ar-ridha bis-syai', ridha bima yatawalla. Ka kaidah fikihna. Ridho kalabân buwâna sè bâdâ è dâlem. Sampèyan ghellem entar ka acara halal bihalal, secara ta' langsung siap nyapora ka Meskipun ta' asalaman tanang, sampèyan ampon patang nyapora sè bâdâ è bâbâ nèka sèttong bân laènna. Alhamdulillah. On. Arè, kas-lekkas bhâi, Bu. Iyâ, dhâddhi èdhâng. Ar sajjhâm, asli Bangladesh, Bangkalan Desa. Peloso' ongghul, orèng ghunongnga, orèng kampongnga. Kèng orèng ta' parcajâ, polana mowana kan sèngko' Jakartaan, yâ kan. Iyâ la iyâ, dâ' iyâ arapa, Bu? Mungkin ta' ikhlas sampèyan. Oke. Lah, petik laut itu yang intinya, para nelayan asokkor dâ' ka Allah. Dhâbuna ghellâ' sè èdhâbuwâghi, ta' noro' makanè, ta' noro' ngobu, tinggal ngala' jhuko' è lem tasè'. Èngghi napa èngghi? Sèra sè makanè jhuko' nèka? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangèran nèka mon makanè makhluk nèka ta' rèpot, ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Nabi Sulaiman ka'dinto makhluk sè palèng soghi. Nabi Sulaiman ka'dinto toman mator dâ' ka Allah, "Saarè terro nangghunga rejhekkèna manossa bân makhluk. Ya Allah, saya Engkau ciptakan sebagai manusia paling terkaya di dunia. Maka izinkan saya satu hari saja menanggung rizkinya makhluk sampèyan." Kata Allah, "Silahkan Sulaiman. Kau makhluk terkaya, manusia terkaya. Coba, saarè la ngoddhi tang makhluk jâ, tanggung kakananna bi' kakè, terro tao kok." Akhirnya Nabi Sulaiman mengumpulkan semua makanan, èsabâ' è pèngghir tasè', lapangan nèka luas. Sadhâjâ kakanan èsabâ' ghânèka sampè' anong-ghunong kakanan nèka. Samarèna nèka, Nabi Sulaiman mengutus angin, sadhâjâ makhluk Allah èsoro entar untuk adhâ'âr dhâ'ârân sè ampon èsiyappaghi bi' Nabi Sulaiman. Kata Allah, "Tunggu, Sulaiman. Sebelum engkau memanggil makhluk-makhluk saya di seluruh penjuru dunia, saya persilahkan pertama kali makan ada makhluk saya yang ada di dasar laut. Namanya Dhunnun." Dhâddhi, sè laèn sebelum ngakan, Dhunnun pangakan kaadâ'. Akhèrra, dhâ'ârân anong-ghunong ampon siap, Dhunnun dikeluarkan oleh Allah dari laut, langsung ngakan dâ' ka dhâ'ârân sè èsiyappaghi Nabi Sulaiman. Arab korang kakanna, kakan Dhunnun korang. Dhunnun lagi ta' kennyang, kakanna ampon ta'. Coba bayangkan. Dhâddhi, mon èpèkkèr bân akal, Allah aparèng dhâ'ârân orèng sadhunnya ta' malarat. Nabi Sulaiman kèng nangghungnga saarè ta' mampu, Dhunnun saos korang. Paènga' napa Dhunnun? Mandhâr ta' tagheppoka. Du'aaghina nelayan mandhâr lo' tagheppoka. Èngghi. Mè' pola èambâ', ngghi. Mon ta' èambâ' malaikat Izrail pola. Dhâddhi Nabi Yunus pernah loncat, itu dimakan oleh ikan. Jhuko'na Nabi Yunus nèka mangkèn nèka bâdâ è dâlem tasè' pagghun ta' matè. Bahkan bânnè coma sampè' samangkèn, sampè' kiamat ta' matè. Mè' èpangghi, Allah yang menyatakan dalam Al-Qur'an, "Laula kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Andaikan Nabi Yunus tidak membaca tasbih di perut ikan, Nabi Yunus bâdâ è tabung jhuko' nèka sampè' kiamat. Ta' èpakalowar kèya sampè' kiamat. Artèna, jhuko' nèka bi' Allah èpaodi'â sampè' berhubung maca tasbih, èpakalowar. Ngeddhi, pola penasaran sampèyan. Mon tempona rè'-narè', otabâ tempona jhuko' la, marè kolè kabbhi, molè sampèyan dâ' lakona, ngeddhi sampèyan oca'. Insyaallah, ngambâng. Mon dhân ghulâ andi' bhuju' nyamana Kè Muzakki, bhuju' Takolong. Dhân ghulâ ka'dinto sareng Kè Muzakki sareng bhuju' dhân ghulâ. Satoronan Kè Muzakki nèka ta' èparèngaghi adhâ'âr jhuko' mundhu. Onèng jhuko' mundhu? Ghulâ ta' onèng. Kèng ngèdhing bhertha jhuko' mundhu. Ca'èpon hiyu tultul, napa ghi? Jhuko' mundhu nèka. Apa napa sebab? Bhuju' dhân ghulâ sè anyama Kè Muzakki ka'dinto, sèttong bâkto akapalan, kapalla karem, sè nerraghi ka pèngghir nèka, jhuko' mundhu nèka. Sanèka mon walina Allah lambâ', Ka'. Na' mon mangkèn, bânnè èater, èdhâ'âr. Macem-macem. Kan èngghi, Syaikhona Kholil Bangkalan, si cicitnya tadi pagi meninggal dunia. Raden Kiai Haji Fakhril As-Sukhon, Syaikhona Kholil itu sèttong bâkto abhâjângnga asar ta' nyapo, gara-gara abahas èlmo. Akhèrra ngala' pappana nyèyor èsabâ' ka tasè', ètompa' ka Mekkah. Pappana nyèyor ètompa' ka Mekkah lèbât tasè'. Dâpa' ka Mekkah, asar ghi' ta' adzan. Ca'èpon ghi' sahari ghellâ', sè berangkat umroh ca'èpon, apasa 19 jam. Cè' rèngan arè ètabâng ka bârâ'. Èngghi. Syaikhona Kholil asolat ta' ka'dinto. È kanto, pappana nyèyor èto mal-amalan ngambâng. Mè' pola sampèyan kapèpèt, bâca. Ajiyâ langsung bâhâ ghellâ' bhâi soro amandhi. Yâ, oddhiyaghi, jhâ' langsung ta' parcajâ sampèyan. Bâ ghulâ marè ngoddhiyaghi, Ka'. Dâri Surabaya ka Banjarmasin, maca 333. Alhamdulillah, dâpa' ghulâ, Bu. Sèttong saradda, mellè tiket. Ajiyâ, ta'? Terros sè dâ' remma, terros sè ngambâng tanpa tiket sampèyan. Padâ. Bâca 333, paha lonca' napa? Ollè 2 jam ngambâng. Lah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, asokkor dâ' ka nè'matta Allah, hokomma wajib kaulâ bân ajunan. Nikmat yang mana? Wuh, bânnya' nè'matta Allah nèka. Èngghi napa èngghi? Bânnya' ta' bânnya'? Tapè kaulâ bân sampèyan, untuk malam ini, khusus dâ' ka nè'matta panjhennengngan, è tasè' èpasalamet. Èngghi. Èparèngè rejhekkè bânnya' luar biasa. Karna tanè sè palèng lega nèka tanèna nelayan nèka lho. Mon namen padi, nèka bâdâ bângkèdhâ. Pala ka dâjâ 20 meter, ka bârâ' 50 meter, manja' ta' ollè tambâi nèka. Èlandhu' ngala' ka tanana orèng hokomma haram. Mon sampèyan, kemma sabâna sampèyan. Dimma bhâi kadhibi'. Ta' ènggi. Sè pentèng jhâ' sampè' dâpa' ka perbatasan Malaysia, tako' bân rèng-orèng ta' èpamolè kèya. Mon karo kèng sekitar kanto la alèng-lèng sampèyan, adâ' bâtessa ghân dimma bhâi. Mon sabâ manja' padi, nèka bâdâ bâtessa. Kèng mon tasè', adâ' bâtessa sampèyan. Mangkana tamaso' palèng soghi lakona nelayan nèka. Arapa? Tanèna tadâ' bâtessa. La pèghâ' kabbhi jhuko' è dâlem. Kèng mon teppa' ka Dhunnun pabâli polè. Rajâ ghâllu. Lah, mensyukuri nikmat ka'dinto ca'èpon ulama, ada tiga cara yang harus dilakukan. Yang pertama, al-i'tiraf bil qalbi, ngako kalabân atè jhâ' kaulâ ajunan èparèngè nikmat sareng Allah Subhanahu. Dâ, mon ngako bân atè nèka manossa nèka bhâkal bhunga, Ka'. Mangkana, "La in syakartum la azidannakum." Mon asokkor bi' Allah ètambâi. Ulama adhâbu, tamba ka'dinto ta' kodhu nikmat padâ. Mon sampèyan asodako jhuko' tello', bânnè jhuko' tello' pas dhâddhi 30 jhuko'. Belum tentu. Sampèyan aberri' pèssè ka yatim 50.000, bânnè pas èbâjâr 500 bi' Allah. Tamba ka'dinto ta' kodhu padâ. Sampèyan andi' sepeda motor, èsokkorin, bânnè pas sepeda motorra dhâddhi duwâ'. Sampèyan andi' binè sèttong, pas èsokkorè, bânnè binèna pas dhâddhi. Mon pas èsokkorè dhâddhi duwâ', ghulâ sokkor, ghu ta' osa ka pangajiân. Enjâ' samalem andi' 100. Abu, mon pas 100, dhiyâ apa sè masang sè lebbâr? Hahaha, iko. Mè' kaèmot saghellâ' sampèyan, Bu. Yang dimaksud tamba, ca'èpon ulama, bisa saja lakar tambana bhârâng sè èsokkori nèka ètambâi. Atamba, sampèyan asokkor obâng kalabân cara èsadheka'aghi. Bi' Allah tambâi obâng èpabânnya', bisa. Otabâ obângnga pagghun kèng bi' Allah èberri' katennangan, èberri' kabhunga'an. Orèng mon asokkor, pastè bhunga. Apa-napa? Orèng ta' bhunga, ka'dinto bânnè kèng korang arta, bânnè. Ghulâ bân sampèyan ruwet, bânnè kèng ta' andi' dhunnya, bhunten. Ghulâ bân sampèyan kèr-pèkkèran, bânnè marghâ korang pèssè, bânnè. Kèng marghâ nè'mat sè ampon bâdâ, ta' èako, sehingga ta' aromasa jhâ' ghulâ bân sampèyan andi' nè'mat, justru pèkkèran ghulâ bân sampèyan mèkkèr nè'mat sè ghi' ta' èkaandi', mangkana ghulâ bân sampèyan lesso mèkkèr nè'mat sè tadâ', sementara nè'mat sè bâdâ ka'dinto èkaloppaè. Ta' kèra tobhunga, Ka'. Andi' sepeda motor. Mon sampèyan èsokkori, al-i'tiraf bil qalbi, èako. Alhamdulillah, andi' sepeda motor kadâ'. Mon enga' lambâ' engko' sè adhârân, ah. Nèko bhunga. Arapa? Aromasa jhâ' èparèngè lambâ' tadâ' mangkèn bâdâ. Bhunga luar biasa. È jârâjâna andi' sepeda motor kèya, ta' bhunga. Arapa? Makè andi' sepeda motor sè èpèkkèr bânnè sepeda motorra, mèkkèr Avanza, ding tatangghâ jubârâ', dâ' remma sè terro mellèya kèya. Sanèka, ghulâ toman acarèta. Bâdâ orèng andi' sapè sèttong. Asokkor, "Alhamdulillah, ya Allah, ghulâ andi' sapè sèttong. Lo-parlowan kennèng jhuwâl. Bâdâ pa'-napa'an ghâbây parsadhiyâ'an, sèyang ghulâ ta' nganggur bisa ngarè'. Andi' sapè nèng sèttong." Polana aromasa jhâ' nè'mat bhungana luar biasa. Èjhubârâ'â, èjhubârâ'â. Andi' sapè sanga', kèng makè andi' sapè sanga' samalem ta' ngèdhâ tèdung kèr-pèkkèran. Apa sè èpèkkèr? Dâ' remma carana è Jhutimor sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' sè sanga' ma'lè ghenna' 10. Taporop dimma rè, Bu? Mon sè sèttong bisa bhunga, mon sè sanga' bisa ta' ngèdhâ tèdung. Dhâddhi, orèng bhunga ta' bhunga, nèka ta' èokor kalabân dhunnya bân nè'mat bânnè. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ènggi? Makè andi' nè'-kènè' kèng mon sokkor, "Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Lambâ' ta' andi' ghulâ mangkèn èparèngè." Bhunga makè nè'-kènè', Ka'. Senneng makè nèng jeddhi'. Sè andi' bânnya' ta' èghâressa mon sampèyan terro sè jhung rajâ'ân polè. Andi' sepeda motor, ta' kèra senneng mon sampèyan terro Avanza. Kapan andi' Avanza, nyangghu pas marè, napso ta' kèra marè, Bu. Adhu, andi' Avanza kana', sè andi'â bâna trek ka bhârâng nyaman, mon andi' trek bisa ngangko' tana bân sirtu, ko'. Bi' Allah pas èparèngè trek, nyangghu bhunga. Ta' kèra jhâ' napso, ta' kèra marè, Ka'. Jhâ' andi' bismillah, ghulâ bân sampèyan bhâkal bhunga. La bânnya' kèng mon mèkkèr sè è lowar sè ghi' ta' èkaollè, ghulâ bân sampèyan ta' kèra to senneng bâdâ è dhunnyana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana senneng, sèttong carana, sè bâdâ sokkorin, sè ghi' tadâ' ta' osa pèkkèrè. Mon duwâ' ka'dinto èkalako, ghulâ bân sampèyan palèng samporna bâdâ è dhunnyana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Undur ila man huwa fauqakum. Undur ila man huwa fauqakum, wa la tanzuru ila man huwa asfala minkum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Au kama qal. Mon ta' kalèro sanèka. Sampèyan mon nèngala ka'dinto, dâ' ka parkara sè parkara ka'dinto bânnè è attassa sampèyan. Dhâddhi, mon sampèyan jhelling ka attas, korang ènto. Andi' sepeda motor, ajhelling sè andi' mobil, tatalghâ' sampèyan. Coba sè andi' sepeda motor, jhelling ka sè andi' sepeda èngkal. Sè andi' sepeda èngkal, "Alhamdulillah, andi' sepeda èngkal." Dinah maghi sepeda èngkal. Tèmbhâng jârèya, jhâlân soko ta' andi' sepeda èngkal. Sè andi' soko, "Sokkor maghi ta' andi' sepeda èngkal." Dinah ko', maghi la ta' andi' sepeda, soko ghi' bisa èpajhâlân. Tèmbhâng jubârâ rowa, setruk. Sè setruk, ongghuwân, dhu. Dhâddhi, mèkkèran nèko bânnè mèkkèr ka attas. "Li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Mon sampèyan nèngalè ka attas, maka sampèyan nè'matta dhibi' èlang ta' èghârâssa. Sampèyan mèkkèr nè'mat sè ghi' ta' èkaandi'. Mangkana stres. Kèng mon mèkkèr ka sè ka bâbâ, sampèyan palèng sampornana orèng. Ka attas, ta' osa pèkkèr. Tapè ka sè soghi, ghulâ ta' soghi. Ca'na sapa kapan soghi lebbi bhunga dâri sè mèskèn? Kapan soghi bhunga'an, bu pan soghiyân. Ta' èjhâmin, Ka'. È Bhângkalan ka'dinto bâdâ orèng palèng soghi. Ka'dinto penghasilannya tiap bulan miliaran. Eppomnya di mana-mana. Sèttong bâkto bi' kèyaè Bhângkalan ètanya'aghi ka pangosaha nèka. "Ka' Towan, sampèyan bi' Allah èpacè' soghina, pèssèna bânnya' bân bulân miliaran. Èpakowa bân sennengnga sampèyan andi' pèssè bânnya' nga' nèka?" Mè' adhâbu sè soghi nèka, "Kèyaè, ampon, Kèyaè. Jhâ' ghi-soghi ghâllu padâ bân ghulâ, Kèyaè. Ghulâ mon malem nèka, Kèyaè, ta' bisa ngèdhâ mon ta' dhâghâng ngontal pil tèdung. Bân malem ghulâ sè tèyap tèdung ngennengngin ngontal pil tèdung. Mon ta' ngontal pil tèdung, ghulâ ta' bisa ngèdhâ, Kèyaè. Pèkkèran santa' ghâllu, dimma mèkkèr karyawan. Jhâ' karyawan atosan, dimma sè mèkkèr income, kamma sè mèkkèr pengeluaran, kamma sè mèkkèr perusahaan, kamma sè mèkkèr saham. Ghulâ mon malem mon ta' ngontal pil tèdung sampè' mangkèn ta' bisa ngèdhâ, Kèyaè. Mangkana ampon, Kèyaè, jhâ' ghi-soghi ghâllu, Kèyaè." Torè, ghulâ bân sampèyan jhâ' bisa kan terro soghi, yâ. Sè soghi terro nga' ghulâ bân sampèyan nang-tennang. Ghulâ bân sampèyan ta' osa matèdung, Ka'. Dhikèran morip abit ghâllu, ngèdhâ ju'-toju' dâ' iyâ. Tangghi. Tennang napa ta' tennang? Belum tentu orèng sè andi' mobil nèka lebbi bhunga dâri sè ta' andi'. Serrèng ghulâ ngabâlâ, andi' mobil, kreditan, ollèna kreditan. Bân arè kèr-pèkkèran tako' bulân dâteng ta' bisa majâr kreditan. Ompama, kèng conto nèka, ghulâ ta' kandhâ rèng kanto. Napa? Nèka, tinggal bukka' dhibi'. Ghulâ makè compo' biyasa mokka' dhibi'. Aèng, Bu. Ngaghellâ'. Ghulâ karo kèng mon notop sè ta' biyasa, mon mokka' biyasa ghulâ tok sè mokka'. Sakalangkong, ghi. Cè' parhatèn rèng dinna', rè bukka'aghi, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè andi' mobil kèr-pèkkèran tako' bân bulân ta' bisa majâr pajek, tako' ta' bisa majâr kredit, sataon sakalèyan kodhu majâr pajek. Andi' mobil kèng kèr-pèkkèran, tatangghâ sè bâdâ è jârâjâna ta' andi' mobil. Yâ ta' kèr-pèkkèran, apa sè èpèkkèr sè ta' andi'? Sè soghi sè andi' mobil. Aslina mon sè tèdung pokol 8, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 12 ta' marè. Sè ta' andi' mobil. Yâ, jhâ' ta' andi', apa sè èpèkkèr? Kèng maghi, ta' pa terro. Sanèka mangkèn mon terro, Ka'. Torè. Sè andi' mobil bân sè ta' andi' mobil, intina nompa' mobil, ta' ènggi, Ka'? Kan intina nompa' mobil, ènggi. Makè andi' mobil mon ta' nompa' kan parcoma, Ka'? Torè, sè ta' andi' mobil, kèng bisa nompa', coma majâr 10.000, ta' osa nyetir, budhu ta' osa mabeccè', kotor ta' osa ngomba. Sementara sè andi' mobil, nangghin mabeccè', nangghin mellè, nangghin nyetir, nangghin mellè bensin. Kamma ango' sampèyan, amodal 10.000, nompang padâ bân sè andi', ta' osa ngomba, ta' osa mabeccè', ta' osa mellè bensin, ta' osa nyetir. Sampèyan sè andi' ghi' nangghin ngomba, ghi' nangghin mabeccè', ghi' nangghin ngassai. Kamma ango', andi' napa ta' andi'? Nah, pagghun ango' andi'. Berarti pèkkèranna pagghun nèka. Mè' ta' mandhi. Jhâ' makè sè ngoca' padâ dâ' iyâ kèya, pagghun terro kèya. Mangkana bâdâ, Pa', ka orèng ta' mandhi ta' dâpa'. Kèng mon èlmo tasawuf pon ghi' buru kassa'. Mon kaulâ dhibi' ta' bisa ngalako mè' èpadâpa'. Bâh, ca'èpon na'-kana' santrè, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' tingghâllaghi kabbhi. Ngalako dhibi' ta' bisa, mè' èpadâpa' bâdâ atèna sè abukka' bisa ngalako. Nèka kèng pos-ngaposin, sè ghi' ta' andi' mobil, ta' osa mèkkèr mobil, mèkkèr sè penting bisa nompa' mobil, karna nompa' ta' kodhu andi', sè andi' tor kadhâng belum tentu bisa nompa'. Dhâddhi nè'mat sè palèng rajâ nèka bânnè andi'i, tapè terros kamanfaatta parkara sè èkaandi' nèka. Kaulâ carèta, bâdâ sèttong perumahan. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan nèka tempatta orèng-orèng elit. Bânnè elit nga' kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan elit ekonomi sulit. Nèka elit ongghu soghi. Orèng soghi nèka. Sè bâdâ è dâlem nèka bânnè kalompo' orèng sè biyasa, ca'èpon ghellâ', titel jhâng-lanjhâng pon. Dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Hah? Iyâ, maksodda orèng laju-laju, lho. Dhâddhi perumahan nèka perumahan elit nèka. Kennengnganna orèng ghi-soghi kabbhi. Mobilla è dâlem, abo, bânnè kelas Avanza, bânnè. Mobilla è dâlem nèka, napa? Fortuner, Land Cruiser, Pajero, Bijero, Bajero, Bajero. Pokokna bâgiân mobil jâ-rajâna kabbhi, ro. Ebbos nèka, ebbos kabbhi. Kèng coma makè mobilla dhâng-ghândhâng, makè mobilla hal rang-larang. Bos-ebbos nèka mon berangkat ka kantor ghi' lagghu nèka jogging, berka'. Molè lem-malem jogging kèya berka'. Anapa? Bi' dokter ta' èbâghi ngangghuy mobil, apa-napa polè pas ngangghuy AC, karena berbahaya, karena penyakitnya komplikasi. Dhâddhi mon terro sehatta, ka kantor kodhu jogging, biar kalori terbakar ma'lè apellowan, lem-malem molè ka roma kodhu jogging berka' ma'lè apellowan. Mobilla Alphard, Ka', mobilla Fortuner, mobilla Pajero, kèng ka kantor berka'. Apa faidana? Sementara è komplek perumahan nèka bâdâ ustad tugasan, ustad nèka ana' orèng malarat, kèng ètugas dâri pondhuk untuk ajâgâ masjid è tempat perumahan nèka. Lakona adzan, ngajhâri ngajhi. Sèttong bâkto sè ustad nèka èonjhâng dâ' ka komplek sabellâ, bâk semmo jhâu, èonjhâng ngessè'è acara majelis ta'liman, ro. Polana jhâu, marè abhâjâng, dhâ-kendhâ ngoca' ka sè soghi, "Dhâggu' ngènjhâma mobilla napa, Pa'? Kèng andi' majelis ta'lim bâk semmo jhâu." Ghâjâ' bân bhunga sè bos. "Ghibâ, na', ghibâ. Tang mobil abit ta' èangghuy la kèra. Ghibâ bân supirra, supirra bhâreng nganggur karo dhung-tèdhungan tok, ghibâ." Èghibâ. Nompa' Fortuner sè ustad. Ghu' malemma, è jârâjâ ngoca' kèya. "Cè' karo è jâlâu, Ka', makè dhi' ghulâ Alphard angghuyyâghi kèya. Dhi' ghulâ padâ rang-rang èangghuy ma'lè padâ panas messinna èko. Sala manfaat èghibâ ka pangajiân." Ustad nèka ta' dhi'-andi' pa-apa, Bu. Kèng bân malem, Fortuner, Alphard, Pajero, mobilla. Sè soghi rèya berka'. Berka'. Torè. Dhâddhi manossa nèka bi' Allah bâdâ sè èberri' dhunnya, bâdâ sè èberri' rezeki. Dhâddhi mon cangkèya sampèyan ghi' ora dhâbu, "Tapè mon ta' rèng andi' mobil terro." Kassa' andi' dhunnya, tapè belum tentu andi' rezeki. Sampèyan makè ta' andi' dhunnya, rezekina andi', serrèng nompa' mobil. Sè andi' mobil belum tentu terrosa ka mobilla. Mangkana mon èpèkkèr sanèka kodhu padâ sokkor kaulâ bân sampèyan. Manossa nèka bi' Allah èbâghi èn-laèn. Bânnya' orèng nèka soghi pèssèna miliaran, kèng andi' panyakèt komplikasi. Akhèrra mon ngakan karo kèng sè' jhâghung bân aèng potè, tahu, tempe. Ko' ajâm, ta' bisa, bi' tel-ghâtel. Ko' sapè, darah tinggi. Kacang, asam urat, ma' lemma', kolesterol. Akhèrra ngakan karo sè' jhâghung. Kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè, ta' andi' perusahaan, ta' andi' lako. Kèng kakanan apa sè lo' maso'a? Èangka'è satè, karo tojjhina sè ta' èkakan. Èberri' ko' ajâm, ètel-potel, ko' sapè, èwel-suwel, karo kèng pèrèngnga sè ta' èkakan. Samporna napa ta' samporna? Samporna napa ta' samporna? Nè'mat napa ta' nè'mat nèka? Nèka nè'mat sè palèng rajâ, Ka'. Soghi, kèng èberri'i panyakèt. Nga' kaulâ bân sampèyan dhâng-seddhâng kèng ta' andi' panyakèt. Saè napa ta' saè? Saè napa ta' saè? Ta' wet-ruwet kaulâ bân sampèyan. Adhu, mon sè soghi ro, Ka'. Kèng sakè' cèthak dhiddhi', parèksa ka dokter. Jhâ' la ka dokter pas ènyamaè vertigo. Aslina vertigo ca'na rèng dinna' dheng-dheng rowa. Kèng dheng-dheng rowa. Dinna' mon kè' cèthak kan ètalè'è bân surban bârâs. Pas èpamèra dhi' adâ' dhi'. Èghibâ tèdung. Lagghu' ngèdhing la bârâs. Berhubung soghi, kè' cèthak, abu, marè ghibâ ka masakè'. Dâpa' ka masakè' duwâ' panyakèt, migrain, vertigo. Polana nyamana vertigo, èyallè ghibâ ka Jakarta, Ka'. Dâpa' ka Jakarta, dokter korang profesional, ngallè polè ka Singapura. Abu, jhâ' la karo marghâna kè' cèthak tèghâ dâpa' ka Singapura. Èngghi napa èngghi? Orèng ghi' soghi ka sampèyan, bos andi' saham è Jhâbâ. Dimma Jhâbâ dinna' rèya? Posang ghulâ nèka dâ' bârâ' ca'na ghulâ, Ka'. Mangkana ghulâ ghellâ' atanya posang ghulâ nèka. Adhep dâ' mengko' rèya. Allah. Sanèka manossa nèka. Makè andi' surban mon ta' andi'. Èpaposang bi' Allah. Iyâ, posang jhâ' lantar sakalèyan jenengan. Du kalè, ta' èngghi? Nèka mon la binè polè jenengan akhèrra posang. Ngaghellâ', sapa sè ngaghellâ', yâ? Adhu, sè ngodâ angka' tanangnga. Ah, dhâddhi mayu. Arè, torè parèngaghi. È sor Jhâbâ, sor Jhâbâ. Sor Jhâbâ nèka bâdâ sè sahamma miliaran. È sor bâjâ nèka bâdâ sè andi' gudang lèma', bâdâ sè andi' hotel pètto'. Kèng makè andi' hotel pètto', panyakètta komplikasi, Ka'. Gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, tumor. Sahamma miliaran kèng panyakètta bânnya' nganè, Ka'. Coba bhândhingngaghi bân ghulâ bân sampèyan. Saham ta' andi', lako tadâ', pèssè pas-pasan. Kèng, dimma bâdâ panyakètta ghulâ bân sampèyan? Mon rèng kanto bâ' bâdâ sè andi' panyakèt nyamana ngaghi' buru, Ka'? Adâ'. Jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Bâkal èngghi. Mon ghulâ bân sampèyan kan tadâ' panyakèt, jhâ' lo' toman èghibâ ka dokter. Otabâna karo seksek. Jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, kèng la seksek. Ila ta' wet-ruwet. Ètambâi dhâng jhâi la bârâs. Ta' èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon sè soghi ca'na ghellâ', ghibâ ka Sorbhâjâ. Dâri Sorbhâjâ, mellè dâ' ka Jakarta. Jakarta, ghibâ ka Singapura. Jhâ' karo ghi' nyèthak tèghâ dâpa' ka Singapura. Kèng mon è Giligenting rèya, abu, palasara è Madâjâ, jhâllè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Dâ, sè èghibâ ka Singapura nyangko ta' matè bi' sampèyan. Cè' olga entar matè dâ' sè. Ana napa tèghâ matè ka Singapura? Tangghâ matè è Malao, boy. Sè pandi'na ta' wet-ruwet dâggi'. Dhâddhi nè'mat, Ka', nè'mat kabbhi mon èpèkkèr. Mon èbahas sanèka ghulâ bân sampèyan, maka ta' korang nè'mat ghulâ bân sampèyan. Napa-napa polè paha-bahas masalah ollèna sè ditasè'. Abu, nè'mat rajâ, Ka'. Ta' osa bahas pèssèna sampèyan, bahas sehatta, boy. La nè'mat rajâ ghulâ bân sampèyan. Jhâ' jhelling nè'mat orèng sè ghi' soghi rowa, pèkkèr orèng sè lebbi ta' andi' dâri ghulâ bân sampèyan. Jhâ' pèkkèr orèng sè èberri' dhunnya, torè pèkkèr ghulâ bân sampèyan sè èberri' rezeki. Sè èberri' dhunnya belum tentu andi' rezeki. Ghulâ bân sampèyan lakar ta' andi' dhunnya, kèng rezeki maso' kabbhi, Ka'. Sè andi' pèssè miliaran, ko' sapè ta' bisa. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè, kèng ko' sapè èkakan bân lang-tolang ngèco'-kroto'. Kan samporna odi' nga' nèka nèka. Pramèla ka'dinto. Kalabân asokkor, kaulâ bân ajunan bhâkal ètamba sareng Allah. Meskipun bukan dengan tambaan sè padâ dâri nè'mat sè èsokkori, saten-bhuntenna pastè èparèngè bhunga orèng sè asokkor ka Allah. Mon terro bhunga, sokkor. Pasèra sè asokkor, maka bi' Allah bhâkal èpabhunga. Amin. Allahumma. Allah. Mè' la sajjhâm korang dhiddhi'. Engko' orèng kèko. Cè' padâna bhentang binè kakè, Lè'. Kapan para' toronna korang? Iyâ, maksudda toron dâri pentas rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, kaulâ serrèng ngabâlâ, mon acara mantan, orèng andi' binè bhunga nèka bânnè marghâ binè raddhin, ta' bânnè. Orèng binè' senneng andi' lakè nèka bânnè marghâ lakèna ghântheng, Bu', bânnè. Tergantung sampèyan asokkor kalabân lakè sè èparèngè bi' Allah. Tergantung sampèyan asokkor kalabân binè sè èparèngè bi' Allah. Mon sampèyan bhunga marghâ binèna raddhin, Ka', kèng sampèyan dâpa' ka pasar ngatèla' binèna tatangghâ sè lebbi raddhin, ennek sampèyan. Tangghi. Paraddhin sampèyan binè, ghibâ ka pasar, bânnya' sè raddhinan. Mon terro tadâ' sè lebbi, nyarè sè palèng jhubâ'. Insyaallah tadâ' sè jhubâ'ân lagi. Kèng mon nyarè sè raddhin sampèyan, coba ghibâ ka Songennep. Èbâ. Mon Songennep bânnè karo raddhin, Ka'. È kantor. Tè-potè dinang. Mè' tokang, nemmo ghun ri'-bâri'. Mas arokan kèng nèng jiddi arokan deh. Pokangnga paddhâng jâ dâ' ghulâ dâ' emma cangko' orèng. Èjhelling haram. Ta' èjhelling èman. Hahaha, dâ' remma. Bâdâ tor kadhâng enten ta' èpatao. Kèng acalana'an kettat, legging. Legging rè dâlemman, Bu', mon asampèran roma lè tabingkes bi' angèn aman alejingan è dâlem. Arè kottha Songennep ghulâ sè ngampo mangghi, Bhângkalan kennengnganna, Ka'. Lèjèng èangghuy bâriyâ adâ' lowarra kèya, Ka'. Sè ngangghuy bakso malempo. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Alettu, Ka', baca ghellâ', kakè sè èkoca' rè, Bu. Alettu ka attas, alettu ka bâbâ. Apa? Ya Allah, mon la acara mantan polè, Ka'. Ghulâ pangajiân mantan. Biyasana bu-ibu sè neng è adâ' ghulâ sè nèka. Ghulâ ceramah ollè satengnga, bu-ibu nèka pas ana' nangès. Abu, kapan ana' nangès sè kaloppaè jhâ' bâdâ ghulâ è adâ', Ka'. Èbukka' kabbhi, marè èbukka', pas makalowar bâgân. Ca' ghellâ' kakè, Bu. Bânnè ta' ollè nyosowè nya'-bânnya' orèng, tobuwè, Bu, padâ iyâ rè, Bu. Bânnè, Pak. Arè mon èbâli ghi' alabâ. Yâ, sapa sè asli ngajhâk la kèro'? Abâ ca' bahas kèro', Bu. Ca'èpon ulama, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng ghâggâr, pastè bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Jhâ' tèng-ngètèngngaghi polana sè kèro', mon sè tennyeng tadâ', mangkè sè kèro' padâ. Tanggi, Ka'. Orèng, coba, orèng Cèna, mè' paju lakè kabbhi. Orèng Cèna nèka tè-potè din-raddhin. Orèng Papua, sampèyan onèng orèng Papua, Ka'? Orang Papua itu warna kulitnya cuma dua. Orèng Papua nèka bârna kolè' cuma dua, Bu. Sèttong bârnana celleng, sè nomer dua cè' cellengnga. Kèng paju lakè kabbhi, mè' paju lakè kabbhi. Adâ' polè. Jâgâ orèng jâ. Torot dina, yâ sapa soro ngonjhâng ko'? Alè temmo makènè'-kènè' gherrâ'. Yâ makènè'-kènè' mon gherrâ'. On, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sokkor. Dhâddhi, bhunga nèka ketika sokkor, Pak. Cè' pon ghellâ', tapè ngotola orèng terro. Sè pèkkèr, ka'dissa' bi' Allah èberri' dhunnya, ghulâ bân sampèyan èberri' rejhekkè. Sè andi' dhunnya, belum tentu andi' rejhekkè. Ghulâ bân sampèyan mangkèn ta' andi' dhunnya, tapè rejhekkè bi' Allah èpasamporna. Mangkana pagghun ghulâ bân sampèyan tadâ' alasan sè ta' asokkor ka Allah. Karna ghulâ bân sampèyan bi' Allah padâ èpasamporna. Jelas iki? Bu, paham, Bu? Dhâddhi sokkor sè partama, al-i'tiraf bil qalbi, ngako kalabân atè, aromasa. Lha, pan aromasa nèka bhunga, alhamdulillah andi' sepeda. Alhamdulillah. Dhâddhi mon sampèyan ta' bhunga, kèng nè'mat sè bâdâ nèka ta' èako. Nè'mat sè tadâ' sè èpèkkèr, mangkana ruwet pèkkèr sè ghi' jhâu rowa. Sè bâdâ è roma ta' èna-karèna. Ongghuwân, Ka'. Ghulâ, sapora. Ghulâ bânnè binè ghulâ nèka, bânnè kèng ta' atokar, kèng ta' toman ghighir ghulâ ka binè ghulâ. Arapa mè' ta' toman ghighir? Ketika ghulâ ghighir, ghulâ enga' kalambâ' sè ghi' abinè sè bâng-tatabâng sè terro èkendhâ'âna. Ongghuwân. Dhâddhi, padâ maghi sampèyan, Bu. Pèkkèr sanèka carana. Dhâddhi, mon pan binè ta' cocok, lakè sala. Jhâ' pèkkèr salana sampèyan, pèkkèr bhendher, lho. Mon èpèkkèr salana sampèyan, maghi sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra andi' katennangan sampèyan. Dhâddhi pèkkèr binè lambâ' sè ta' andi' binè, ro. Sabbhân malem, pon telponan kol 3 malem, ro. "Hai, lagi apa?" Polana gratisan, di kol 3 sampè' kol 2 nelpon, tèghâ panas HP-na. Kapan pokol 2, "Ya sudah ya, kita bobo." Karo kèng coma sowara sè èkèdhing, "Mudah-mudahan mimpiin aku," ya. "Ya sudah, ya sudah, matikan HP-nya." "Kamu yang matiin." "Ih, kamu." Dek, ya, jang sè binè. "Kamu, tuh kan, kamu gituan." "Ya sudah, kita matikan bersama-sama ya." "Ya sudah, kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga." "Tuh kan, tidak dimatiin, ya kok." Ngres-ngres kopèng ngèdingngaghi kok. Ca' ghellâ' kakè, ya. Dhâddhi, mon tempona pegghel ka sè binè, jhâ' pèkkèr salana, pèkkèr lambâ' sampèyan sè terro ollèya dâ' remma usaha, ro, Ka'. Jhâ' pèkkèr ketika laju, pèkkèr ghi' anyar sennengnga, ro. Dhâddhi tampo. Ghulâ bânnè binè nèka jhârâng, Bu. Mon atokar nolè, kèng ta' adâ-kandhâ ghulâ bân pegghel, neng-enneng ghulâ ètahanè jâ-kajâ, jâ-kajâ. Salasa nèka lekkas marè. Mon ghi' pegghel, adu, padâ cermet, Ka'. Kèng coma jhâ' andi' jimat ghulâ. Napa jimatta? Ejjim, ekkap, ejjim, jâ-kajâ. Èkabâlâ'â ka sampèyan. Sè ampo atokaran tok, jâ. Sampèyan andi' lakè, Bu? Ta' cocok tang lakè rèng ko', kasta ko' alakè kakè, Ka'. Alakè sèra sampèyan sè cocok, Ka'? Ngallè lakè sè laèn, pagghun ta' kèra cocok maghi bilâ, Bu. Nyarè sè cocok kabbhi, dimma bâdâ rèng lakè sè ta' toman kalèro? Sakopa' jâ' maressa pèyongghu. Nyarè lakè cocok kabbhi, dimma bâdâ lakè cocok kabbhi? Sampèyan andi' binè, ta' cocok tang binè ka engko'. Abinè polè laèn, ta' kèra cocok kèya, Ka'. Adâ' orèng sè cocok kabbhi, ya. "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Siapa yang mencari pasangan hidup tanpa kekurangan, sampè' kiamat korang tello arè, ta' kèra andi' binè, ta' kèra andi' lakè, kok. Tanggi, dimma bâdâ rèng samporna? Terro binè sè lo' sala sakalè, jhâ' abinè orèng, abinè bhungkana ghedhâng, ro. Terro lakè sè ta' sala sakalè, jhâ' alakè manossa, Bu, alakè ap-sa'ap. Dhâddhi sampèyan ketika ta' senneng ka sè binè, jhâ' pèkkèr ta' sennengnga, pèkkèr lambâ' ghi' ta' andi' ro lho. Sè foto nè' sabâ' è dompet, èsèlènget tok ka pantè dhunga, akabin korang 5 arè, bilâ ta' lem dâpa', dâ' iyâ ro kènga'è. Kènga'è bhungana mantan anyar ro, sè kentong ka bâlâbunang ka lambâ'. Ghi' jhâ' pèkkèr jhubâ'eng. Makanya dari posisi mana kita melihat, ketika sudah mengakui nikmat Allah, maka kita tidak punya alasan untuk punya sempit pemikiran. Saya pernah menemukan kata-kata, Duh, mèntar mandhâman deh, Ka'. Mèntar kalaghi binè apa? Adâ' iyâ yang pidato mon ta' tokang der-nyalader bahasana. Bisa bâbâ itu, ron jâ' èkopa'è, dhâddhi dârâ jâ' mabrur saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ghulâ sering ngabâlâ, mon atokar lakè binè, jhâ' jhelling salana, jhelling bhendherra. Rèng lakè' bâji' ka rèng binè. Maka sala nèka jhâ' pèkkèr. Coba pèkkèr binèna sampèyan. Gara-gara rèng lakè' siap adhingghâl rèng towa. Rèng towa ghâbây nomer duwâ', rèng lakè' ghâbây nomer sèttong. Ngghi, Bu? Siap atana', padahal ta' wajib atana' sampèyan. Siap bâ-kombâ, siap sapowan, siap parèng ghessan. Padahal ta' andi' kawâjibhân. Demi marghâna lakè'. Ngandung 9 bulân, rembi' antara odi' bân matè, nyosowèn 2 taon sampèyan tèdung nèka ta' ngèddhâ kalabân nyaman gara-gara ana'. Sapa sè mangandung? Ta' rèya sè mangandung. Kèng demi lakè' sampèyan berkorban, ta' ènggi? Ènggi napa ènggi? Tengah malam terbangun karena tangisan, ana' marè nyoso, eppa' nyoso. Dhâddhi jhâ' pèkkèr salana, Ka'. Masa gara-gara satu kesalahan kebaikan yang banyak tidak ada artinya? Ca'èpon bhâsa pepatah, gara-gara nila setetes, rusaklah susu sebelahnya. Oh, sebelahnya. Yang ku sebelahnya. Jangan gara-gara satu kesalahan, kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' arghâna. Sanèka jhughân rèng lakè', Bu. Mon sè lakè' tempona kalèro, jhâ' pèkkèr kalèrona bi' sampèyan. Pèkkèr bhâghussa, gara-gara sampèyan rèng lakè' nèka ghellem matè tako' sè binè' lapar. Buktèna, nyaku ta' bahaya ka tasè' jhâng sampèyan. Mè' mangkat rèng lakè', makè kasengka, makè tok-ngantok, mè' nyabâ ètarowaghi, tako' binè ta' ngakan, tako' binè ta' akalambhiyân ghântheng. Rèng lakè' makè ta' akalambhiyân ghântheng dhibi', kor rèng binè kalambhina anyar atèna jembhâr, ta' ponapa, ta' ènggi, Ka'? Iyâ, rèng lakè', Bu. Pèkkèr jiyâna bi' sampèyan. Rèng binè nèka kor la jembhâr, rèng lakè' makè ta' asalèn tellasan ta' apa-apa, Lè'. Ko' sarong ta' asalèn, Lè'. Pagghun sarong lambâ', ro. Kèng sè binè, pas, bhâghus kandhâna. Tinggal, Ka', mon karo sarong makè ta' asalèn tellasan kan bânnè kalambhi, Ka'. Tapè atè sè tako' ka Allah. Mon karo masalah sarong, ta' osa kèr-pèkkèran, Ka'. Mon ka ghulâ ta' paraddhu kaè napa mon karo sarong. Sè penting essèna. Makè sarongnga la mèrè, makè sarongnga Donggala, mon essèna la yamutu wa la yahya. Tidak bermutu banyak biaya. Tinggal, Ka', sarong atlas la atlas, kor la essèna meltas. Eko. Dhâddhi pèkkèr bhâghus, Bu, lakèna, Bu. Mon pèkkèr bhâghus, bârâs, bisa ajâ-kajâ, Bu. Sanèka, Ka'. Ghulâ mènè kèng ta' atokar, nolè atokar, kèng mon atokar, peggel, ta' èkoca'aghi kalabân kandhâ. Arapa? Ètahan. Ghi' èkènga'è ghus-bhâghus. Enga' rembi'in, enga' ngandhungnga, enga' sè alako. Sè ngoca'a ta' dhâddhi ètahan jâ-kajâ. Alhamdulillah, kapan bârâs-bârâsna ontong. Alhamdulillah, ghellâ' ta' ngoca' kasar. Sala kapan ta' èkoca'aghi sèng malem langsung bârâs, Ka'. Dâteng pangajiân nga' mangkèn dâpa' ka roma dhâggi'. Ta' wet-ruwet makè ghellâ' ka samarè peggel. Polana ghulâ ta' ca'-ngoca'. Langsung nyapa polè dhâggi'. Dâpa' ka roma tinggal atanya, "Enni' ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, napa, Ka'?" "Eh, mon enni' ngèddhâ, ya' kacong mangèdhing." Ana'na duwâ', Bu. Pon, al-i'tiraf bil qalbi. Ako nè'mat kalabân atè, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal. Yang kedua, setelah dari hati naik ke atas, lalu bil lisan, kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillah." Nèka syukur. Kèng terkadang orèng bânnya' kalèro. Mon Hasyim, patè jiyâ sapa arasanan nèko? Mon Hasyim sapa arasanan, pana kento', tut, alhamdulillah, penyakit keluar. Mon Hasyim, Kanjeng Nabi nèka Hasyim, tapè Kanjeng Nabi nèka ta' awai. Kanjeng Nabi nèka lo' toman ètèngghâ' lala'. Lala' nèka hèwan endâ' ka kotor. Ta' toman tèngghâ'i lala' Kanjeng Nabi. Molaè lahir sampè' wafat, ta' toman tèngghâ'i lala'. Percis rèng ghili ghentèng. Ghi' omor 5 arè la ètaè'è lala', dinna' ètaè'è lala'. Mè' bisa ataè kala' dhiyâ lala' jiyâ. Pola ghi' nyangghu WC umum pola. Awa ca'è tanèyan lèbâr bisa ataè dâ' enna', ataè dâ' enna', ataè. Al-i'tiraf, ngako kalabân atè, nè'mat kabbhi mon èako, Ka', Bu. Andi' binè, nè'mat rajâ, Ka'. Andi' lakè, nè'mat rajâ, Bu. Mon lakèna sala, jhâ' pèkkèr sampèyan salana lakèna. Jhâ' ghighiri tho' lakèna, Ka'. Pèkkèr orèng sè ghi' ta' alakè kassa', Bu. Sampèyan èberri' lakè nèka lowar biyasa, ta' sadhâjâ èberri' lakè bi' orèng. Sanèka jhughân sampèyan sè èberri' binè. Sala, jhâ' pèkkèr binè, pèkkèr. Bâgi dhâ-adâ, insyaallah, lega atè rèng. Paham? Marè atè, marè lisan, sè nomer tello' syukur bil jawarih, anggota. Carana, ghibâ sodako, polè ghibâ ngajhi, polè ghibâ abhâjâng, polè ghibâ Jum'at, polè ghibâ tellasan. Atè ngako, lèsan alhamdulillah, kèng ta' abhâjâng Jum'at, ta' syukur nyamana, Ka'. Atè ngako, lèsan alhamdulillah, kèng ta' aberri' ka jhâtèn, ta' syukur nyamana. Alhamdulillah, è ghili ghentèng lengkap. Ghulâ yakin atèna ajunan ampon ngako ka nè'matta Allah ka'dinto sampè' tanpa dari pengakuan itu menjadi sebuah perbuatan. Amin. Insyaallah lèsanna ajunan ampon tiap bâkto ka'dinto adhâbu alhamdulillah. Amin. Insyaallah ajunan ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin. Insyaallah ajunan ajâgâ pasa è bulân Ramadan. Amin. Insyaallah ajunan Jum'at ta' toman tobâng bân Minggu. Amin. Sè ngalako ka'dinto sadhâjâ berarti ampon aos syukur bil jawarih, bhâdhân èghibâ ngadhep ka Allah. Polè minallah ilallah, dâri Allah èpabâli ka Allah polè. Maka kaulâ bân ajunan ketika ka'dinto nunju'aghi ampon tandhâ dhâddhi orèng salamet bân samporna dâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè nyombang, sè usaha, sè alako kabbhi acara nèka, mandhâr parèngna bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna. Sè majâng, para nelayan, mandhâr bi' Allah parèngna kasalameddhân. Èparèngna tamba bânnya' rejhekkèna. Èpasabbhârâ binèna. Dinah, Bu, makè rang-rang katemmo, Bu. Sè pentèng ollèna jâ-rajâ. Tanya'aghi, "Rajâ, Ka'?" Iyâ. Ajiyâ, bâ' ghellâ', mon. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpasalamet, mandhâr bi' Allah bâdâ èpabhâjhrâ, mandhâr bi' Allah bâdâ èpatekka hajhât, bân mandhâr apolonga polè sadhâjâ sè hadir nèka è akhèrat è ajunan Allah kalabân kabâdâ'ân samporna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sajjhâm lebbi sakonè'. Ka'dinto? Èngghi pola yonjhâng polè mon korang ghânèka. Èngghi, dhân kaulâ dâri compo' nèka kanto 3 jhâm lebbi, Bu. Dhâddhi, mon mangkèn palèman nèka dâpa' ka compo' sekitar pokol 3 istiwa. Ka'dinto ghi' tong-ontongan, Kèyaè. Mon dâpa' ka compo' pas ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu'. Lagghu ghi' lagghu kol 7, berangkat polè ghulâ. Sampè' bilâ? Sampè' ghu' malem kol 3 polè. Dhu malem kol 7, pagi berangkat sampè' malem. Selama sataon terjadwal ketika dinto, Kèyaè. Ghulâ sampè' mèkkèr kèya. Mon dâ' iyâ tho', bilâ sè andi' alè' tang ana'. Ya, dinna' bâdâ sè, ella, ayo, ayo. Ana' bâdâ sè. Iyâ, nama kita patè raddhin, kola semua polem bodi didik. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong, nyo'on cokop, Bu, ghi. Ka', tako' bâdâ bahasa sè èangghep kalèro, èangghep sala, Bu, ghellâ', dengan bahasa yang tidak tersusun, tapi semoga napa sè èpadâpa'a bi' ghulâ bi' sampèyan bisa ètangkep kalabân saè, bisa èamallaghi dhâddhi èlmo sè manfaat, bân dhâddhi jhâlân salamet. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèdingan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Pokon pas tutup, aslina barokana Ki Badawi sè èkaparlo. Sè makon beliau, aromasa ta' sopan manabi dân ghulâ nolak kon-pakonna Ki Badawi. Kèng ta'dhiman wa takriman dâ' Ki Badawi ngèrèng pas tutup kalabân du'a. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قوله: لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung bego, burung beo, burung gagak, burung irian, burung cendrawasih. Terima kasih. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.